Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja Mongolbar, 21 tarík Februari 2023. Aijjar hóboror surki. Bangladesh Prime Minister aros Rohingyare bácon córot laribór. Aikkafor IDP kemor Rohingyar refor cikar. Bormar military toiyari Rohingyare Bangladecóttu aníbor hálot. Dec bidecót zaibor kucíc, dazon Rohingya military hátot gireftar. Amerikanor hókumotor modot Turki de Siriyar busalor hálot. Amerikanor presidentor sófor Ukrainor rajdánir hálot. Brazil, New Zealandor faní banot dazon manúcor moutor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de UN Resident Coordinator zimmadar Mrs Louise Leona híbar ofisor modé boithókot mocora goijjé dé, ér bútore Bormar decóitta 10 lákor uore foijjonto Bangladec kemor bútore asé dé héntu Rohingya kessúre bácon cór diyar modé laribór uore modot gorí zaibolla buli UN Resident Coordinator re aros goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna kemor bútore Rohingya din bodin baré dé yíanor fúañtiyóna bout kisímor muckilótor mabula ókkol foida óiya dé yíanor fúañti 30,000 uore foijjonto bácon córot loizailé muúmikká aró Rohingya ókkolor loizanor modé modot goríbolla buli aros goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna bácon cór diyaré muúmikká bála torika loi torki gorí zaibolla dé Bormar decóitta Rohingya táki faribólla buliyó modot goríbolla aros goijjé dé. Yíanor fúañtiyóna muúmikká Rohingya refugee ókkoloré Bormar modé cántir torof wafes di faribólla yó modot goríbolla aros goijjé. Yían óiye dé Dhaka report. Myanmar Arakan State Aikkafor IDP camp Wera Kung hoóde Rohingya refugee kemor bútore Bormar zulum hái refugee hálotor modé asé dé héndilla Rohingya maa boinndor uore 40 zonor uore foijjonto refor cikar banaiyé buliyó Rohingya ekzone kemor bútottun perecanir sáte hoiyé dé. Yían zanaiyé IDP kemor zimmadar hísabe ham goitté dé zibá Osman Goni íbaye Momo Teng Ongor bol loiyóna Rohingya maa boine zamai asé, gura maiyafuain, boc no fura dé endilla beraimma maiyafuaindor uore refor cikar goríyóna moddima kúlliliyó tiañ foicá loi mamela cán goríyóna Rohingyar maiyafuaindóre mari félaiyum buli hoi dómki ókkol diyóna zulum ókkol 2012 lóti cúru gorí 2022 foijjonto zulum gorí aiyér dé. Héndilla zulum gorí ókkoloré Bormar hókumotor fulicor torfóttun gireftar gorína muúmikká sáza dibolla toiyarit loibo buliyó hoiyé dé. Yían zanaiyé Aikkafor IDP kemor bútore din bodin Rohingya maa boinndor uore beca beci refor cikar ókkol bani aiyér buliyó Rohingya maa boinde perecanir sáte hoiyé. Yían óiye dé DMG Western Myanmar report. Bormar military chief Min Aung Hlaing or hotá hoiyá zimmadar Zaw Min Thaung or torfóttun Bangladecót Bormar hókumotor zulum hái 7 lákor uore foijjonto toitta sáhara loiyé dé ítararé wafes aníbolla hámica doroza kúla asé buliyó military council or hotá hoiyá zimmadar torfóttun hoiyé dé. Yíanor fúañtiyóna Bangladecót de military council oi razir obot óiyona Rohingyare ana cúru goríbo buliyó military torfóttun hoileyó ehónor thaimor modé Rohingya refugee ekzone kemor bútottun Rohingyar hók edde IDP kemor bútore asé dé Bormat edde Mongda Busidongor modé asé dé Rohingyare decóitta hók dedde óile ar añárar fúañti UN sáñt dedde óile Bormar modé zaibolla toiyarit asé buliyó Bangladecór Rohingya refugee torfóttun hoiyé dé. Yían zanaiyé Rohingyar insani hókuk no dedde óile 2017 torika loina military gór ókkol furai di félaiye, házaror uore foijjonto Rohingyare mariyóna beca beci maa boinndor refor cikar goijjé dé. Yían yíanor fúañtina muúmikká endila kisúmon noóibolla bóli Rohingya zaminor de hók loiná Bormár modé loizaitté óile Rohingya zaibolla toiyarit asé bóli yó kemor bútottún hoiyé dé yíanor fúañtina military torfóttún Rohingyare wafes aníbolla muúmikká ham cúru gorí zaibolla military kucíc gorér bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Bureau Report. Myanmar Arkanor bútottún dec bidecót Malaysia zaibolla toiyarit loiyé dé héndilla Rohingya Mwein State or Mweinu Weikalli hóde fara yíanot 40 zon Rohingya dóra háiye dé éçe bútore morotfuain 25 zon, maiyafuain 12 zon, gurafuain tin zon asé bóli yó Military Council ottún elan goijjé dé yían zana giyé. Dóra háiye dé Rohingya ínoré muúmikká military torfóttún immigration kanun loiyóna moddima kúli cáñza di zaibo bóli yó Mwein State or hókumotor torfóttún elan goijjé dé yían zana giyé. Dec bidecót Malaysia zaibolla Arkanot de Bangladecór kemottu aiccé dé héndilla Rohingya 2000 or uore foijjonto military ye bon goríle héçe bútottún immigration kanun loiyóna 400 or uore foijjonto Rohingyare 2 bosór de 5 bosór ziyól maijjé dé yían zana giyé. Dec bidecót zaibolla dóra hádde Rohingyare military torfóttún koum forók gorí zulúm ókkol aij foijjonto gorí aiyé dé yíanor uore becá beci perecani lager bóli yó insaniyotor hókkor dhaáit torfóttún perecanir sáte hoiyé. Yían óiye dé RFA report. US President Joe Biden or hókumotor torfóttún Turkey de Syria takotwar busaror zoriya luksan óiye dé maincóre muúmikká aró US dollar 100 million modot gorí zaibo bóli yó Americanor Foreign Minister Antony Blinken or torfóttún hoiyé dé yíanor fúañtina muúmikká kessú maincóre lari yó modot gorí zaibo bóli yó United States Agency International Development, USAID torfóttún elan goijjé dé yían zana giyé. 100 million or uore foijjonto modot gorí zaibo dé éçe bútore Syria de Turkir maincóre hána fina, hósor, dabai ocúd de, gorom hombol de, oinno zorurot lage dé sisor uore yó modot goríbo bóli yó Americanor hókumotor torfóttún hoiyé dé yíanor fúañtina muúmikká busaror zoriya luksan óiye dé ehónor thaimor modé gurafuain ókkolore yó elómore foráibolla bóli yó Americanor torfóttún toiyarit loibo dé yíanor fúañtina sáf sutára faní de zaga ókkol hefazoti entezam loiyóna toiyarir sáte modot goríbo bóli yó Americanor Foreign Minister torfóttún hoiyé dé yíanor fúañtina Turkir Foreign Minister de Turkir President Recep Tayyip Erdogan loi boitókot mocora goríbar asé bóli yó hoiyé. Yían óiye dé US Turkir report. Americanor President Joe Biden Ukrainor rajdán Kyiv or modé sófor gorí Ukrainor uore Russiaye hámla goijjé dé hálotore saiyóna Ukrainor President Zelensky loi boitókot mocora gorí muúmikká Ukrainor decóttar fúañti sáñt diyóna modot gorí zaibo bóli yó Americanor President Joe Biden or torfóttún hoiyé. Americanor Foreign Minister Antony Blinken de China'r Foreign Minister Wang Yi loi Germanor boitókor modé mocora goijjé dé íbar modé China'r hókumotor torfóttún spy balloon uggúa Americanor cóoror area modé gólai dé mamala loiyóna Americanor torfóttún missile loi hámla gorí luksan goijjé dé yíanor fúañtina endilla kisímor Chinaye Americanor uore drone uraiyé dé yíanor modé maf saibolla bóli aros goijjé dé yíanor uore Chainar torfóttún maf no sa bóli yó Americanor Foreign Minister or torfóttún hoiyé. Ehónor thaimor modé Ukrainor lorair uore Chinaye becá beci Russiare hátiyar ókkol modot gorédde, héndilla báfa sinta gorédde yíanor fúañtina Russiare Chainar torfóttún lorair samanor uore modot no goríbolla bóli yó Americanor Foreign Minister or torfóttún húciyari goijjé dé yíanor fúañtina muúmikká lamba hálot mamala foida óibar asé bóli yó Americanor torfóttún Chainare húciyari diyé. Yían óiye dé VOA US report. Brazil edde New Zealandor faní banor zoriya dazonor uore foijjonto luksan óiye dé éçe bútore Brazilor modé zor edde faní banor zoriya faáror handa báñgiyóna 36 zonor uore foijjonto maincór moot óiye dé yíanor fúañtina 50anor uore foijjonto gór ókkol báñgi luksan óiye bóli yó Brazilor President da Silvar torfóttún hoiyé dé yíanor fúañtina Brazilor faní banor zoriya luksan óiye dé hálotoré yó saibólla sófor goríbo bóli yó Brazilor President or torfóttún hoiyé dé yián zana giyé. New Zealand or modé yó ehónor thaim or modé muúmikká faní banadde oin loiyóna becá becí mukabela gorá foredde yiánor fúañti faní banor zoriya 6000or uore foijjonto maincór honó hóbor nofar buli yó New Zealand or Climate Change Minister Mister James torfóttun ferecanir sáñte hoiyé dé yiánor fúañti yó. Ehónor thaim or modé Brazil ot cyclone tuwán edde New Zealand or modé yó becá becí mukabela gorá foredde yiánor fúañti decóitta ókkolore modot gorí zaibolla buli National State Emergency torfóttun aros goijjé. Yián óiye dé Brazil New Zealand report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.